Hello everyone. Tabung no just to kui ongkod drop khnai rokbo kisisi ko ransugya ko tini an khnai no best look rina henei wan sukjak haipano kubikok san thangangge ani khnai belekino dry type freezy feel khaitongo askal jodi bo ang an khnai no care khaipano washusung kai belekino kok khnai angu ani khnai maximum no bijak tai kran rakpre tai ko jonta rok ngai sowo amte hairok problem ang belekine deal khaina nango ang busuke irritating nangjak manage khaina ni asuka cost ongman bagai hapono ang askal kasha mani phului tongo je ani khnai no huge difference funuka phaidi ang nang no funuga amongkha Arata super serum O serum ka hohoba narkra te green tea ka hai thokrongni perfect blend tebo amongkha antioxidant rich je chini khanai no damage ni hoite protect khayo tei best parang kha omo belen heleng strapping bongya tei reja sai batongya omono bahake fulnai ang kisa funugi riswana puila no khanai ransu ya no kaini part khaina di aboni ulo o serum no washawai ni pam khaye khanai ni kasani simi chengai busuk zora fuldi Buknai birzak rok tongkhangke khanai sakani kasa rogobo phulimano. naidi an khnai aginsai busuke norom kusung tai jonta kring kha otofat kubuino norong nugimano agini hai ani khnai dry tai freezy inglia tabung kanke belekino kaham tai naithong kha norokbo tumungno smooth tai freeze free khnai muchung kanke o serum no try khaidi tai o serum ni link ang an description box so ri rikha so go check it out